Günaydın. Ekonomi 7/24 programımıza hoş geldiniz. Dop dolu bir haftayı geride bırakıyoruz. Haftanın son günündeyiz. Petrol fiyatlarındaki düşüşün hızlandığını görüyoruz. Buna hangi gelişmeler yol açıyor? Amerika'daki üretim artışı mı yoksa Rusya'dan gelen kesintiye katılmayabiliriz açıklaması mı? Dolardaki geri çekilme durur mu? Altın daha nereye kadar düşecek? Detaylar piyasa analizimizde. Bu programda Türkiye Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Yaşar Doğan'la istihdam seferberliğini, iş dünyasının yeni dönemden beklentilerini, yatırımcı davranışlarını ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Bizden ayrılmayın. Ben Elif Saygıler. Ekonomi 7/24 başlıyor. Günaydın, iyi sabahlar. Ben Elif Saygıler. Türk lirası değer kazanıyor. Hemen bir kısaca göz atalım şimdi. Yaşam felsefesi ise verdiğiniz kadar varsınız. Neler yaptığınız bizim için çok önemli. Evet, şimdi ekonomi dünyası diyelim. Hangi haberler öne çıkıyor bu sabah, nelere bakıyoruz? Bir bakalım hemen ekonomi dünyasındaki haberlere. Evet, haberlerimize gelelim. Başkan Trump ilk zaferini elde etti. Yeni sağlık yasası Temsilciler Meclisi'nde 213'e karşı 217 oyla kabul edildi. Trump ve ekibinin kıl payı elde edilen bu başarıdan sonra yüzü gülüyor. Ancak eski başkan Obama'nın düşük maliyetli sağlık sigorta yasasının iptal edilmesi için şimdi Senato'dan en az 51 oy alması gerekiyor. Senato'da 52 oyla çoğunluğu elinde bulunduran Cumhuriyetçilerden 4'ü yasaya karşı. Bu 4 senatör yoksul Amerikalıları kapsamayacak bir tasarıya hayır diyeceklerini açıklamışlardı. Trump'ın yeni Amerikan Sağlık Hizmetleri yasası sigorta şirketlerinin önceden hastalığı olanlardan ve yaşlılardan daha fazla poliçe ücreti alması ile hamilelik ve doğum hizmetleri için ekstra ücret istenmesi şartının ilave edilmesiyle Temsilciler Meclisi'nden onay aldı. Yani tasarı yoksul Amerikalıların aleyhinde. Amerikan Hastaneler Derneği ile Amerikan Tıp Derneği zenginlere büyük vergi teşviki sağlayacak bu yasaya karşı çıkıyor. 16 Nisan referandum belirsizliğinin ortadan kalkmasının ardından yabancı yatırımcılar rahatladı. Geçen hafta tam 900 milyon dolar tutarında menkul kıymet satın aldılar. Bu bir rekor. 24-28 Nisan haftasında yabancılar 129 milyon dolarlık hisse senedi, 739 milyon dolarlık tahvil aldı. Özel sektör tahvillerine de 30 milyon dolar yatırdılar. Hisse stokları 44.1, tahvil stokları 28.7 milyar dolara yükseldi. Yabancılar ellerindeki menkul değerlerin toplamı şu anda 73 milyar dolara gelmiş durumda. Hisse senetleri üzerindeki payları %65 düzeyini aştı. Yabancı yatırımcılar Borsa İstanbul'da en fazla finans sektörüne ilgi gösteriyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu rakamlarına göre Türk bankacılık sektörünün Mart sonu itibariyle ulaştığı aktif büyüklük 174 ülkeyi solladı. Türk bankalarının bilanço büyüklüğü 2.9 trilyon liraya, bugünkü kur üzerinden 815 milyar dolara yükseldi. Neredeyse ülkenin toplam milli gelirini yakalamış durumda. Hollanda, İsviçre, İsveç, Belçika, Avusturya Türk bankacılık sektörünün gölgesinde kalıyor. Bu tablo hiç şüphesiz bizlere gurur veriyor. Ama gelin görün ki Uluslararası Kredi Kuruluşu Moody's bu gerçeklere yine de kulaklarını tıkıyor. Bir gün önce Türk bankaları için zorlu çalışma koşulları dolayısıyla negatif görünümü koruduğunu açıklamıştı. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Doktor Faruk Özlü, 2018'de sanayide 3 milyon robotun kullanılacağını söyledi. 4.0 sanayi devrimi ile ilgili bilgi aktaran Bakan Özlü'ye göre dünyada gelecek yıl birbirine bağlı cihaz sayısı 13 milyardan 29 milyara çıkacak. 2020 yılında pazarın büyüklüğü 1.7 trilyon dolara yükselecek. Özlü, Türkiye'nin kendi sanayi devriminin analizini yaparak dünyayı değerlendireceğini, buna göre
göre yol haritası hazırlayacağını söylüyor. 2015 yılında sanayide 80 bin robotun kullanıldığı dikkate alınacak olursa dünyada teknolojinin ne kadar büyük bir hızla büyüdüğü çok daha net bir şekilde anlaşılıyor. Yerli yatırımcıların dolar aşkı bitmek, tükenmek bilmiyor. Her fiyat seviyesinde alım geldiğini söyleyebiliriz. Neden diye sorulduğunda maliyeti düşürüyoruz diyorlar. Nisan ayının son haftasında 4,5 milyar dolar daha aldılar. Merkez Bankası rakamlarına göre 4 ayda yerli bireysel ve kurumsal yatırımcıların satın aldıkları dolar 15 milyar doları aştı. Yılbaşında bankalardaki döviz hesaplarında 145 milyar dolarları vardı. Bugün bu rakam 160 milyar doları geçti. Dolara bu kadar büyük talep olduğu halde serbest piyasada rakamlara baktığımızda 3.55 seviyesinde. Demek talep olmasa daha da aşağı gelecek. Türkiye 428 tonla dünyanın en büyük altın rezervine sahip ülkeler arasında 2 basamak daha yükselerek 13. sıraya çıktı. Geçen sene 377 ton altınımız vardı. Bir yılda bunu 51 ton arttırdık. Dünya Altın Konseyi rakamlarına göre ise Amerika'da 8133 ton altın var ve ilk sırada. Almanya 3777 tonla ikinci. IMF ise 2814 tonla 3. sırada yer alıyor. Bu arada altınla ilgili bir not aktaralım. Yılın ilk çeyreğinde global altın talebi %18 azalarak son 6 yılın en düşük seviyesi olan 1034 tona geriledi. Altın düştükçe biz de bu seviyelerden alıyoruz. Servetimizde de bir yükseliş hiç şüphesiz oluyor. Evet, şimdi bakalım piyasa analizimizde neler var. Petrol fiyatlarında satıcılı seyrin hakim olduğu döneme girdik. Rusya petrolde üretim kesintisi anlaşmasının uzatılması konusunda karar vermediğini açıkladı ve Brent petrol 47 dolara kadar düştü. Enerji sektörüne satış geldi. Wall Street yatay kapandı. Fransa, Macron'un Cumhurbaşkanlığını şimdiden kutlamaya başladı. Euro'daki ataklar sertleşti, risk iştahı azaldı, altındaki geri çekilme ise hızlandı. Bugün piyasaların gözü kulağı Amerika'da açıklanacak olan Nisan ayı tarım dışı istihdam verisinde olacak. Küresel borsalarda enerji şoku yaşanıyor. Japonya'da piyasalar bugün Çocuk Bayramı dolayısıyla kapalı. Çin'de ise Şangay Endeksi ekside. Başkan Trump'ın sağlık reformu Temsilciler Meclisi'nde kabul edildi ancak Wall Street yatay kapandı. Fed'in birinci çeyrek büyüme verisindeki bozulmanın geçici olduğu bugün açıklanacak Nisan ayı tarım dışı istihdam rakamlarıyla ortaya çıkacak. Piyasa şu anda Haziran ayında faiz arttırımını %93 olarak fiyatlıyor. Risk iştahında büyük bir artış var. Dolardaki kayıplar sertleşiyor. Yatırımcılar güvenli limandan çıkıyor. 10 yıllık ABD hazine bonolarında faizler 2,36 düzeyine tırmanmış vaziyette. Rusya, Türkiye ve İran, Kazakistan'ın başkenti Astana'da Suriye barış görüşmelerinin 4. turunda Suriye'de siviller için güvenli alanların kurulmasını öngören mutabakatı imzaladı. Suriye rejiminin sıcak baktığı anlaşma için Amerika Birleşik Devletleri kaygılı olduğunu açıkladı. Yabancı yatırımcılar geçen hafta yaklaşık 900 milyon dolarlık hisse senedi ve ağırlıklı olarak tahvil satın aldı. Borsa İstanbul'da Ulusal 100 Endeksi 95 bin puanı aşarak yeni tarihi rekor kırdıktan sonra kar satışlarıyla geriliyor. Haftanın son işlem gününe 93 bin düzeyinde başlayan endeks bugün teknik olarak 94 bini aşamazsa 92.400 seviyesine gerileyecek. Vadeli işlemlerde ABD Merkez Bankası'nın Haziran ayında faiz artışına gideceğinin netlik kazanması gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolar karşısında zayıflamasına yol açtı. Dolar güne 3,55, euro 3,90 TL ile başlıyor. ABD'de tarım dışı istihdam 185 bini aşarsa dolar 3,58-3,60 TL aralığına çıkabilir.
FED toplantısının ardından altında sert gerileme yaşanıyor. Yatırımcılar güvenli limandan çıkıyor. Altın bu sabah 1228 dolarda tutunmaya çalışıyor. 1245 dolar üzerinde kapanış gerçekleştiremezse önce 1225 ardından 1215 dolara düşecek. Kapalı çarşıda 24 ay külçe altının gramı günün ilk yarısına 140 lira 50 kuruşla başlıyor. Altının yönü aşağıyı gösteriyor. Evet, TÜMSİAD Başkanı Sayın Yaşar Doğan bu sabah stüdyo konuğum. Yaşar Bey hoş geldiniz Hoş programımıza. bulduk. Nasılsınız, Kolay iyi gelsin. misiniz? Teşekkürler, sağ olun. Yoğun bir tempodan çıktınız. Yeni genel kurulunuz oldu. Yeni başkanınıza hayırlı olsun diyorum Teşekkür öncelikle ediyorum, ben çok size. sağ olun. Bir gazetelerimize bakıp daha sonra hem biraz genel kurulunuzdan bahsederiz hem de iş dünyasında neler oluyor referandum sonrasında sizin değerlendirmenizi rica edeceğiz. Evet, bir hemen ilk seçtiğimiz gazeteden başlayalım. Sabah gazetesi ve konu yine domates. Domatesin ateşini soğuk depo düşürecek. Rusya dönüşü açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bakanlara domateste iç piyasaya yönelik çalışma yapılması talimatı verdim. Soğuk hava deposu formülüyle ihracat bağımlılığı ortadan kalkar dedi. Zeybekçi fiyatlar hafta sonundan itibaren düşer diyor. Bir hafta 10 gün içinde fiyatlar aşağı doğru gidecek. Hafta sonundan itibaren bu sonucu görürüz diyor Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi. Üreticiler Rusya kaybını telafi etti deniyor. Hemen diğer gazetemizde sürdürüyoruz gazete turumuzu. Hürriyet gazetesi. Hurda araca vergi affı, vergi ve SSK prim borçlarını yeniden yapılandıran yasa tasarısı genişletilerek meclise yasa teklifi olarak sunuldu. Yasa teklifi ile model yılı 97 ve öncesi olan taşıtlara hurdaya çıkarılması durumunda vergi affı getirildi. İstanbul, Çatalca ve Silivri'de 2003'ten önce hazineye ait arazilerde oturanlara da arazilerini raiç bedelle alma imkanı sağlanacak. Yetkililere bedelsiz teslim edilecek harç muafiyeti getiriliyor deniyor. Hemen diğer gazetemiz Star gazetesiyle bakalım. Suriye barışı için Fırat Kalkanı modeli çatışmasızlık bölgeleri anlaşması imzalandı. Fırat Kalkanı ile Suriye için yıllardır öne sürdüğü güvenli bölgeler tezini uygulayan Türkiye, ülkede silahların susması için dünyaya örnek bir model sundu. Buradan yola çıkan Kremlin'in sunduğu revize edilmiş güvenli bölge planı olan Çatışmasızlık Bölgesi Anlaşması Astana'da Türkiye, Rusya ve İran tarafından imzalandı. Çalışma grubu oluşturulacak. Beyaz Saray destekliyor. Amerika yine PKK'ya asker sevkiyatı yaptı diye yine bu haberin detaylarını görebilirsiniz gazetede. Ve son gazetemiz Yeni Şafak gazetesiyle sürdürüyoruz. Sektörünün en büyük yatırımı 350 milyon euro yatırımla oluşturulan Tedarlik Köyü faaliyete başladı. Türkiye'de gıdadan kozmetiğe kadar birçok alanda faaliyetlerini sürdüren Unilever yeni fabrika yatırımı ile ev bakım ve kişisel bakım ürünleri kategorilerinde toplam üretim kapasitesini 750 bin tona çıkardı. Türkiye sınıf atladı deniyor. Unilever'in 350 milyon avroluk yatırımla Konya'da kurduğu fabrika üretime başladı. Ev ve kişisel bakım ürünleri üreten fabrika Türkiye'de hızlı tüketim sektöründe son 10 yılın en büyük yatırımı oldu. Yatırımla ekosistem sayesinde 1300 kişi
istihdam edilecek deniyor. Bu sabah gazetelerimiz böyle. Burada düştüm ben bu bitmez çileye. Oldu bitti çıraktı ben de bu kitabın başındayım. 10 yaşında 12 yaşında ben. Okuldan ayrı. Bu 52 senedir 53 senedir kendime çalışalı. Yanımda yani 400-500 tane şey çalışmıştır fazla. Ufak ufak uğraşayım ha. 500 olmaz da 50 olur. 100 olmaz da 500 olur. 10 olur. Ama hiç olmazsa bir yere gidemiyorum. Evet, TÜMSİAD Başkanı Yaşar Doğan stüdyo konuğumuz. Tekrar hayırlı olsun. Bir genel kurulunuzda yeni katılımcılar söz konusu. Bunlar hem yurt dışından hem de İstanbul dışından. Dolayısıyla bir çeşitliliğe gittiniz. Biraz bahsederseniz genel kurulunuzdan. Tabii Nasıl bir 3000'e genel kurul yakın oldu? bir katılım oldu. Genel kurulumuzda bayağı güzel, yoğun bir katılımdı. İlden, şubelerden arkadaşlarımız geldi. Aynı zamanda yurt dışından arkadaşlarımız. Yeni yönetim kurulumuza da katılan arkadaşlarımıza buradan hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun. Güzel bir organizasyon yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla da iyi bir şekilde başlayacağız. Yeni bir dönem, işte 16 Nisan itibariyle yeni bir döneme de TÜMSİAD'da da yeni bir dönem planlıyoruz. Evet, şimdi hani eski dönem ne yaptı diyelim. Zaten yeni dönemde devam edecek. Siz de Evet. zaten eski dönemin ve yeni dönemin başkanı Evet. olarak olaya çok vakıfsınız. Evet. İçinden geliyorsunuz. Şimdi yani olay aslında herhalde bundan sonra referandum sonrasını konuşmak lazım. 16 Nisan referandumun ardından iş dünyasının beklentileri şimdi ekonomiye kilitlendi. Bir sürü teşvik var, beklentiler var. Siz neler söyleyeceksiniz? Genel beklentileriniz itibariyle şu aşamada teşvikleri nasıl buluyorsunuz? Tabii ki çok İş adamları olumlu. olarak. Şöyle bir durum var. Biz 16 Nisan, 17 Nisan bir başlangıç olarak adlettik. Yani bunun 16 Nisan öncesinde de yapmış olduğumuz yurt içi gezilerde, şube gezilerimizde bilhassa Güneydoğu'daki teşvikler ve cazibe bölgeleriyle beraber çok güzel bir program organize ettik orada. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman, baktığımız zaman da referandumdan sonra da hakikaten artık bir an önce çalışmaya ve üretmeye de başlamamız lazım diye. Çünkü çok güzel olanaklar var. Yani cazibe bölgelerinde yatırımı teşvik eden ve aynı zamanda istihdamı arttıracak bir takım çalışmalar var. Şimdi baktığımız zaman da 17 Nisan'dan sonra da gerek işte dövizin düşmesi, gerek borsanın hareketlenmesi, yani piyasadaki o hareketin, istikrarın yeniden can bulması gerek Güneydoğu'da gerek Batı'da bir takım alanları hareketlendirdi. Hem istihdam alanında hem de projelerde. Güzel bir Peki katkısı yapısal oldu. reformlarla ilgili olarak beklentiler ne durumda şu Tabii aşamada? ki. Beklentilere baktığımız zaman öncelikle ne diyorduk? İşte iş adamları artık ayağında prangalardan kurtulacak. İşte yeni bir takım Bürokratik bürokratik engellerin. engellerden kalkacak. Yani içerideki çalışma alanlarımız Ve biraz şey daha diyorduk azalacak. Yaşar Bey, özellikle bakanlıklar arasındaki koordinasyonun sağlanması hani iş adamları için Tabii, oldukça önemliydi. bunlar bu da. çok önemliydi. Bunların tabii bu referandum sürecinden sonraki bu yapı bir an önce başlayacak çalışmaya. Bizler de takip edeceğiz. Yani bizlerin de bir takım teklifleri var hazırladığımız bunlarla alakalı olan. Ne gibi Yani teklifleriniz var kanunlarla mesela? alakalı gerek içerideki istihdamda, yani işçi mahkemeleriyle olsun, gerek üretimle alakalı bir takım, biz daha böyle efektif üretimlerin artması, bir an önce yükte hafif pahada değerli olan ürünlerin artmasıyla alakalı bazı o üretim safhasında yaşadığımız sıkıntılar vardı. Bunları hızlandıracağız. Belki bürokrasi biraz daha burada hızlı hareket edecek. Dolayısıyla katma değerli ürünler üretmeye başlayacak. Ve bunu yurt dışına satmaya ve yurt dışına satarken de bir takım gümrüklerde olsun, diğer üretim alanlarında olsun, ham maddeye ulaşmada olsun zorluklar çekiyorduk. Bazı stratejik ürünlerde de. Şimdi bu hantallık kalkacak, bürokrasi biraz daha hızlı Ya çalışacak özellikle diye bunda diyorum. yani katma değeri yüksek ürün üretememenizde özellikle bürokratik engellerin olduğunu mu Tabii bürokratik düşünüyorsunuz? engeller, bunu üreten üretici üyelerimizden gelen bilgiler bu şekilde. Yani ham maddeye ulaşmakta safahatın uzun sürmesi, üretimde istihdamla alakalı, yani işçi çalıştıran faktörlerin fabrikalardaki o sıkıntılı bir takım durumlar vardı. Bunları biraz daha hızlı çözecekler. Yani o kurallar biraz daha gevşeyecek diye düşünüyorum. Tabii gene hukuk çerçevesinde bunlar ama hızlı bir şekilde ekonomiye can katacaktır diye düşünüyoruz.
Bu arada önerilerimiz de var. Bunları da hazırladık. Gerekli Ekonomi Bakanlığı'nda olsun, Gümrük Ticaret Bakanlığı'nda olsun. Ancak demin söylediğiniz bir unsur çok önemli. Güneydoğu'daki o istihdamın artması ve cazibe merkezlerinin yatırımlarının artması ciddi şekilde bir hareket sağlayacaktır. Ki zaten 17 Nisan bir başlangıç diyoruz. Baktığımız zaman bu başlangıç içerisinde en önemli unsurlardan bir tanesiydi. Yani Güneydoğu'da OSB'lerde yer yok. İşte cazibe merkezlerinde çok ciddi bir yatırım alanları var. Niye? Belirsizlik kalktı ortadan. Baktığımız zaman o Siz belirsizliği... TÜRSİAD olarak orada var mısınız? Tabii biz orada 9 tane Nasıl bir ildeyiz. hacminiz var? Evet. Tabii 9 orada bölgesel toplantılar yaptık biz. Oradaki 9 bölgedeki il merkez toplantılarımızda gerek OSB'lerle, valiliklerle, belediyelerle, yeni kayyum atanan belediyelerle beraber çeşitli çalışmalar yapıyor TÜRSİAD. Yani buradan batıdan yatırımcıyı da oraya çekecek alanları deşifre ettik. OSB'lerde sanayileşmenin arttırılmasına çalıştık. Evet, bir de istihdam seferberliğiyle biliyorsunuz 4 ayda 1 milyon kişi istihdam sağlanmış oldu. Bu seferberlikte de herhalde siz de istihdama katkıda bulundunuz. Tabii. Bundan sonraki süreçte istihdam, mesela işsizlik çok büyük bir problem biliyorsunuz. Çok yüksek Türkiye'de. %13'lerde, %25'lerde neredeyse 15-25 yaş arasında işsizlik var. Bu işsizlik rakamlarının örneğin düşmesini bekliyor musunuz bu canlanmayla birlikte? Tabii ki. Aslında bunu birkaç tane farklı açıdan bakmak lazım. Yeni arkadaşlarımız bununla alakalı bir çalışma yapıyor. Birazcık sosyolojik problem var. Burada işsizlik alanları içerisinde masa başında çalışmak isteyen, biraz daha sahada çalışmak istemeyen gençlerimiz var. Ve boşta gezen gençlerimizin de biraz daha sporla ve enerjilerini atabilecek değişik aktivitelerle de uğraşmasını istiyoruz. Biraz daha sahaya inmesini istiyoruz. Yani faunoslardan kurtulmaları lazım, kırmaları lazım. Çünkü sanayi içerisinde ara eleman dediğimiz, biraz daha işin içerisinde ortaokul, lise ve üniversite zamanında staj anlamında söylüyorum, çalışmıyorlar. Dolayısıyla bu çalışma olmayınca da üniversiteyi bitirdikten sonra iki çayı getiremeyen, çok böyle ortama afiliye olamayan gençlerimiz var. Yani işleyen demir ışıldar sözü gerçekleşemiyor. Bu sefer en verimli dönemlerde sadece eğitimle geçiyor. Pratikte eksik kalınıyor. Eğitimde istenilen noktaya gidilemeyince lig atlanamıyor. Tam bir sıkışma söz konusu Kesinlikle. değil mi? Dolayısıyla Çok bu doğru. anlamda meslek liseleri ve işte o ara elemanın önemi iyice Türkiye'de de Avrupa'da da öyle bir hani şey var. Doğru. Aslında çok yüksek rakamlara çalışıyorlar baktığınızda ara elemanlar. Kesinlikle, yani meslek yüksek okullarıyla beraber yapmış olduğumuz bir çalışma var. Biz küçük bir çalışma yaptık burada. Meslek liseleri aynı zamanda yüksek okullarında staj alanlarında çalışacak arkadaşlarımızı biz üyelerimize gönderdik. Çeşitli seminerle ve sertifikasyonlarla verdik bunları onlara. Yani haftanın belli günü orada çalışmaya başlıyorlar. Aynı zamanda okullarına gidiyorlar. Onların harçlıklarını da veriyorlar ve okul bittikten sonra birdenbire ne yapacağım şeysinde kalmıyorlar. Hemen bir iş bulma olanakları oluşuyor. Nasıl bunu yani kimler bundan faydalanabiliyor? Meslek yüksek okullarında Aha. ve sanat okullarında yapmış olduğumuz çalışmalarda, yani ilk ikinci yılda itibaren başlıyor bu. Hangi alanda çalışıyorsa mesleğiyle alakalı alanda KOSGEB'in başlattığı bir kurs var, bir organizasyon var biliyorsunuz. KOSGEB'teki bu sertifikasyonla tekstil sektöründe ise, sanayide ise, çünkü Hem okula OSB'lerde gidip hem de pratiğini yapma imkanı. geçen Vali Bey ile yaptığımız toplantıda çok önemli bir şey vardı. OSB başkanlarımız da vardı orada. Çok ciddi şekilde eleman arıyoruz, işçi arıyoruz. Tahtada her sektörde yazılı. Başkan ama buralara kimse gelmiyor. Yani Tuzla'da olsun, İkitelli'de olsun, organize sanayide işçi aranıyor. Peki bu evet bu çok fazla tartışılıyor. Yani bir de iş beğenmeme hali var. Maalesef. Bunun nasıl önüne geçilebilir sizce? Dediğim gibi böyle biraz daha önceden gençlerimizi birazcık çalışma hayatına Biraz da alıştırmamız özendirmek lazım. Özendirmek Söylemleri belki lazım. değiştirmek lazım. Masa başından başka iş düşünmüyor gençlerimiz. Şimdi açıkça bir sosyolojik bir problemimiz de var burada. Yani illa masa başında telefon, bilgisayarda çalışma ortamları isteniliyor. Ama o gösteriliyor çünkü sürekli, öyle değil mi? Mesela hani insanların algısını yönlendiren medyaya baktığınızda, dizilere, sinemalara baktığınızda işte Amerika'da hep kahramanların itfaiyeci, kasiyer, işte barmen olduğu gibi hikayeler varken bizde bakıyorsunuz hiç kimse çalışmıyor. Hep özel şoförler var, hep yardımcılar var ama çalışma ortamı yok fakat çok lüks hayatlar gösteriyor.
Yani Çok ve zor. bunun da bir özenmeye neden olduğunu ben düşünüyorum. Dolayısıyla hem medyadan hem de işte böyle magazinsel işin boyutunda desteklenmesi gerekiyor herhalde. Yani gerçeklerin anlatılması gerekiyor. Kesinlikle Belki bu birazcık konuda hem moralin çalışılabilir. düzelmesi anlamında baktığımız zaman da hani istihdam seferberliği sahada bayağı etekibiye büründü. Baktığımız zaman ciddi rakamlara ulaştık orada da. Yani bir şekilde işte imkanlar arttı. Biliyorsunuz eski Türkiye'dekiyle yeni Türkiye çok farklı. Yeni Türkiye'de artık işsizseniz maaş alabiliyorsunuz devletten. Evet, işsizlik Yani bu maaşı. işsizlik maaşı alıyorsunuz. Birazcık çalıştığı zaman 3, 5 ay, 6 ay çalıştıktan sonra işini beğenmeyebiliyor, ayrılabiliyor. Devlet bir takım garantiyi sağlıyor. Hani burada da bazı biz işverenler olarak bazı sıkıntılarımız var. Yani bunları da biz bir dosya haline getirdik. Yani gerek iş mahkemelerinde hiçbir biz kazanmayacağız diye hazırladık. Hep üvey evlatta görmeyelim muamelesi. O anlamda birazcık daha ortamın gelişmesine de vesile olacak programlar hazırladık aslında. İşsizlik Türkiye'de birazcık psikolojik bir sıkıntı da diye düşünüyorum. Evet, peki yani sonuçta ticaret yurt dışı ile yapılıyor. Ve çoğu Türkiye'nin Avrupa Birliği ile yapılıyor. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri siyasi anlamda bir yandan gerilirken ekonomik anlamda söylemlerin aslında o kadar da sertleşmediğini görüyoruz. Siz iş dünyasından biri olarak Avrupa ile işlerinizde bir değişiklik oldu mu bu gerilimin ardından ve yeni düzenlemelere ihtiyaç var şüphesiz bu konuda. Tabii ki. Ya aslında çok önemli gene bu da. Avrupa ile alakalı ticaretimize baktığımız zaman ciddi bir ticaret yapıyoruz. Alışverişimizin en yüksek olduğu alanda Avrupa. Tabii devletin bazı politikaları, işte hükümetin bir takım çalışmaları bunun üzerine gidiyor ama alttan iş adamları, sanayici burada işimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Mecburuz çünkü oradaki ticaretin rakamları yüksek. Bununla alakalı alternatif pazarlar üretmekle alakalı son 6 aydır çalıştığımız bir kampanyamız var bizim. Hangi ülkelere bakıyorsunuz? Yani Hindistan, Pakistan, Asya ülkeleri, İran. Güney Amerika ve özellikle İran pazarıyla, çünkü İran'daki pazarın oluşmasına vesile olan, biz bundan 8-9 ay önce Van'da bir program yapmıştık. Sonra bir fuar organizasyonu, sonra oradaki Van'daki sınır ticaretinin gelişmesiyle alakalı çok güzel bir düzergah, yeni bir lojistik merkezi oluştu. Bu arada İranlılar Van'a çok fazla gidiyorlar turist anlamında söylüyorum. Tabii çok Çok doğru. ciddi Van İran'ı turist alıyor. Turist Çok akımı doğru. var. Yani Van Ticaret Odası olsun, Van'daki çalışan diğer sivil toplum kuruluşları olsun, çok güzel bir hareket halindeler ve Gümrük ve Ticaret Bakanlığımızda da yapmış olduğumuz bir program vardı Van'da. Orada bir lojistik merkezi açılıyor. Yani gidişin ve gelişin bir an önce harekete geçmesi ve daha rahat geçişlerin kolay yapılması anlamında söylüyorum ve büyük bir pazar. Yani İran bizim için çok ciddi büyük bir pazar. Tabii Gelişiyor. Tabii gelişen bir pazar ama Avrupa ile alakalı da göz ardı edemeyeceğimiz, daha evveliyatından gelen çok sıcak bir takım çalışmalarımız var. Nedir bunlar? Bir turizm alanında biliyorsunuz sıkıntı yaşanıyor. Evet. Yani Akdeniz bölgesi, Akdeniz çanağında biraz Avrupa bizim Akdeniz çanağı ile ilgili ciddi bir hayranlıkları var biliyorsunuz. Dolayısıyla biraz orayı daha hızlandırmaya, biraz daha kaliteli işler yapmaya çalışıyor Raizen bürolarla arkadaşlarımız. Ama sanayi ile alakalı baktığımızda alışverişimizde malum siyasi bir takım çalışmalar da yapılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın bazı çıkışları da oluşuyor. Fakat bunlar da olumlu olarak dönüyor. Gerçi bizim piyasalarda biraz arkadaşlarımız farklı bakıyorlar ama aslında olumlu da dönüyor. Yani baktığınız zaman hemen söylemler değişiyor. Yani bir gece ansızın gelebilirim. Gene Avrupa'da da farklı bir söylemlerle hemen akabinde de farklı bir cevap buldu. Bu olumlu gelişmeler diye düşünüyorum. Yani bizim Avrupa ve gümrükte biz her zaman şunu söyledik. Malımız çok rahat bir şekilde geziyor fakat biz gezemiyoruz. Yani buna bir çözüm bulun. Niye bizi bu vizelerle yeşil pasaport, uğraştırıyorsunuz? Evet. Yani biz kendi içimizde çözüm buluyoruz. Tabii. Halbuki verilen sözler vardı vize muafiyeti ama tutulmadı. Dolayısıyla devlet ne yaptı? İşte belli sermaye oranına göre ona bağlı bir payla o sayıda bir şey veriyor, işte yeşil pasaport veriyor değil mi? Tabii. Yani bu O bir ihracatla rahatlık alakalı. sağlayacak. Evet ama yani tabii bu bir çözüm müdür? Değildir. Peki dediğiniz gibi vize muafiyeti ve iş adamlarının en azından gidiş gelişinin rahatlaması konusu var. Bir de Gümrük Birliği Anlaşması'nın revizyonu ile ilgili sıkıntılar var aslında. Evet, bunlar işte düzeltmeleriyle alakalı bir takım çalışmalar başladı. Yani yeni açılacak artık bir takım safhalar değişmeye başladı. Bizim beklentilerimiz arttı. Onlar da görüyorlar Türkiye çok ciddi bir pazar, üreten bir Türkiye, artık yaşlı bir Avrupa.
belli bir sermaye içerisine dönmeye çalışıyor Avrupa ve Türkiye bayileriyle oluşturduğu bu kısmı artık üretimi de kendi bünyesinde almaya başladıkça Avrupa'da farklı bir yaşam oluşacak diye düşünüyoruz. Yani önümüzdeki 10-20 yıllar içerisine baktığımız zaman Avrupa'daki o böyle havalı durumları farklı bir alana gelecektir diye düşünüyorum. Bizim bir an önce o demin konuşmanın başında bahsettiği katma değeri olan ve marka ürünlerimizi çıkartmaya başladıkça içimizde, çünkü biz de çok büyük bir pazarız. 80 milyon. Burada Ama işte bunun iş yapılabilmesi, dinamikleri sizin söylediğiniz artacak. şeyin dediğiniz gibi yapılabilmesi için beraberlikler gerekli. Yani herkes tek başına bir şey yapmaya kalktığı zaman bir marka yaratmak çok daha güçleşiyor. Biz- Orada bir işbirliği, el birliği gerekli aslında Kesinlikle bakılırsa. çok doğru. Bu anlamda Varlık Fonu bir şeyler yapmak üzere yola çıktı aslında. Hani baktığınızda Türkiye'nin en büyük holdingi gibi görebilirsiniz şu anda Varlık Evet. Fonu'nu. Çok Değil ciddi mi? Hem- beklentilerimiz var oradan Aynen da. öyle, yani devlet destekli özel sektör mantığıyla çalışacağı düşünülen bir kurum. Zannediyorum işte hani bu tip stand-up'lara işte şirketleri bir araya getirerek bunların yolunun açılması adına önemli Tabii. adımlar atılacaktır. Yani piyasaya gelen bu can suyuyla beraber, yani her fırsatta şunu söylüyorduk, birlik ve beraberlik olması lazım. Yani birlik ve beraberliği yaşattığımız zaman, bunu tahsis ettiğimiz zaman, yani artık siyaset bitti diyelim. Önümüzde seçim süreci de uzun. Sayın Cumhurbaşkanımız söylüyor, artık 2 yıla kadar yok bir şey. Ve bir an önce o kucaklayıcı yapısıyla beraber de bizim üretime destek olmamız için o bileşenleri bulmamız lazım. O birlik beraberlikle alakalı söylediğiniz çok doğru. Yani biraz daha kutuplaşmadan beraber üretimimizi arttırmamız lazım. Yeni markalar çıkartmamız lazım. Bununla alakalı da eleştirilere de açık olmak lazım. Yani bazı eleştiriler hazırladık biz. Gerek demin işte bahsettiğim gibi. Eleştirilere açık olmak lazım. Bu hepimiz için geçerli. Fakat kırmadan dökmeden. Yani biz onu önemsiyoruz. Empatiyi kullanmak lazım. Tabii bu çok önemli. Yani oradaki dikkat etmemiz gereken unsur o. İnsanların hani o kırılmadan, dökülmeden dediğimiz unsuru eğer tahsis edilirse çok güzel şeyler olacağına inanıyorum ben. Yani burada demin bahsettiğiniz iki konu da çok önemli. İstihdamda sıkıntı yaşıyoruz. Bununla alakalı çözüm önerilerini almak lazım. Çünkü her fırsatta şunu söylüyorum. 17 Nisan yeni bir atım, yeni bir çıkış. Burada halk odaklı olan bu sistemi en önemli unsur halkın da sesini almak lazım. Yani istihdamda da o yapılması gereken bazı sıkıntılarda neler varsa, gerek işte öğrencilerden, eğitim sisteminde, işte sanayiden, diğer tarafa da baktığınız zaman da üretimle alakalı, ihracatla alakalı, yaşadığımız o sıkıntılarla alakalı çözümlerimizi de incelemek lazım. Neler var, nasıl yapılabilir diye incelemek lazım. Bu iki unsur çok önemli bence. Evet, çözüm önerilerinizi ara ara programımızda paylaşırsanız bize çok mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz Ben için. teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, tüm Siyah Başkanı Yaşar Doğan'ın manşetlerine bakıyoruz şimdi programı sonlandırırken. Yayın boyunca neler konuştuk diyelim ve manşetler. 16 Nisan'dan sonra piyasaların canlanması iş dünyasını rahatlattı dedi Yaşar Doğan. Reel sektör katma değeri yüksek malları üretmeye başlıyor. Güneydoğu'da cazibe merkezlerinin öneminin artması hareketlilik sağlayacak. Türkiye'de işsizliğin artmasında sosyolojik problemlerin payı var. Üniversiteli gençler staj yapmadıkları için iş bulmakta zorlanıyor. Meslek yüksek okullarındaki öğrencilerin iş bulma korkusu yok. Gençler masa başından başka işte çalışmak istemiyor. Avrupa ile siyasi gerginlik var ama bu ekonomiye yansımıyor. Türk malları Avrupa'da rahat geziyor ama iş adamları gezemiyor. Türkiye marka ürünleri çoğalttıkça Avrupa'da itibar kazanacaktır. Türkiye'de birlik ve beraberlik olduğu sürece başaramayacağımız iş yoktur. 17 Nisan yeni bir çıkış oldu. Siyaset bitti. Şimdi üretim zamanı dedi. Tüm Siyah Başkanı Yaşar Doğan. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeniz için. Çok Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, programın sonuna geldik, haftanın sonuna geldik ama pazartesi sabah saat 9.15'te yine dop dolu ekonomi gündemiyle Ekonomi 7/24 ekibi olarak karşınızda olacağız. İyi bir hafta sonu geçirin, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.